أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Къуръаналда Аллагьас абун буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. صدق الله العظيم. Аллагьасе бокьулила тавбу гьабулел гӀадамалги, Аллагьасе бокьулила рацӀцӀалъи гьабулел гӀадамалги. Жакъа дибирасул, росдал жамагӀаталъул ахӀиялда жавабги гьабун, субботник гьабизе, рацӀцӀалъи гьабизе къватӀире рахъун руго. Аллагьас, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Инналлагьа тӀайибун», Аллагь вугила лъикӀав, «юхӀиббу тӀайиба», лъикӀав вокьулеги вугила. «Назифун», вацӀцӀадав вугила Аллагь, «юхӀиббу назафата», рацӀцӀалъи бокьулев вугила. «Каримун», хирияв вугила Аллагь, «юхӀиббул карамата», карама, «юхӀиббул карама», хиралъи бокьулеги вугила. «Жаввадун», сахаватав вугила, «юхӀиббул жуда», сахаватлъи бокьулеги буго. Хадуги абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ФатӀагьгьиру афниятакум». Нужеца нужего ратун бахӀу азбар, гьоно, авал бацӀцӀад гьабейила. «Ва ла тушаббигьул ягьуда», жугьутӀадехун нилъелъи гьабугила. ЖугьутӀаца рацӀцӀалъи гьабуларила. Бусурбабазул дин буго, исламалъ кутакаб кӀвар кьола рацӀцӀалъиялъе. «Ан-назафату шатрул иман». Назафа, рацӀцӀалъи иманалъул бащалъи бугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Нилъер гӀадаб бацӀцӀадаб динги, нилъер гӀадаб рацӀцӀадаб ислам, бусурбаби гӀадаб рацӀцӀад чагӀи дуниялда гьечӀо. Къода жаниб щуго нухалъ нилъеца кверал, гьумер, мухь кинабниги каки чурун чурула. Кваналищинахъе аварагас абун буго: «Баракату тӀагӀами ал-вудуу къаблагьу вал-вудуу багӀдагьу». Кваналеб мехалъ цереги хадуги кверал чуризе малъула дин исламалъ, рузман къоялъ чодезе малъула. Нилъер дин ислам буго рацӀцӀалъиялда тӀадчӀей гьабулеб дин. Бусурманчи вугине ккола вацӀцӀадавлъун. РацӀцӀалъи гьабулеб гьечӀони гьесул исламалда жаниб жагъаллъи буго. Чуруклъи гьабулел чагӀи жугьутӀада релълъинлъидал руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. «ФатӀагьгьиру афниятакум, фа иннал ягьуда ла тутӀагьгьиругьа», ин абун цоги хӀадисалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца нужего ратун бахӀур цебе бакӀал, азбар, нух бацӀцӀад гьабила, жугьутӀаца рацӀцӀад гьаруларила гьел. Гьелъ рацӀцӀалъи гьабулар чагӀи жугьутӀада релълъинаб буго. КӀудияб кириги буго аварагас бицун, саллаллагьу, Аллагьасул рахъалъ, цоги хӀадисалъ жаниб аварагас абулеб, саллаллагьу: «Имататул аза гӀани тӀарикъи», нух тӀасан гӀадамазе зарал гьабулеб жо нахъе боси, садакъатун, садакъа бугин абун. Гьале жакъа щун, гьале батӀи, гьале росул рагӀалде хварал балканалги, бачӀи рехине, памперсалги рехичӀеб мусо чуруклъи гьечӀо гьаниб жаниб. МахӀги гьаниб балканалъ бахъараб. Гьеб хъубат балканалъ рацӀцӀалъи гьабе, нилъер росу буго гьаб, нилъер ватӀан буго гьаб. Нилъ жаниб гӀумру гьабулел, нилъего зарал буго гьалъул. Нилъего зарал буго гьалъул. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Яжиу сахӀибу духамати фил къиблати явмал къиямати, ва гьия фи важгьигьи». Къиямас къоялъ ахту, кӀалдиса вачӀунеб хӀацӀу къиблалъул рахъалъун турав чи, метер къиямас къоялъ вачӀун ругел бади гъобги тун, бади рекӀинеги гьабун ахту. Нилъеца гьаниб балеб бугеб мусоралъ хъвала гьаб мусор, нилъеда бади байзабичӀун Аллагьас, метер къиямас къоялъ нилъее рогьолъун. Гьебмаца нилъ къватӀичӀвазаб жолъун букӀинчӀо букӀине, берцина къайдалъ, ракьулъ рукъаниги, цо рацӀцӀалъи бажарараб къайдалъ рацӀцӀалъи гьабизе ккела, хириял диналъул вацал. РацӀцӀалъи гьабизе ккела. ХӀадисалъ жаниб аварагас абун буго: «Тахаллалу, фа иннагьу назафату». Кверал чурун мехалъ кишада гьоркьор кишаги регьун, хӀатӀирги, кверазулги кишада гьоркьор кишаги регьун, бацӀцӀад гьабейила гъоб. Гьеб жо рацӀцӀалъи бугила чурун мехалъ. «Тахаллалу, фа иннагьу назафатун, ан-назафату минал иман, ва иннал имана магӀа сахӀибигьи фил жанна». Аварагас абун буго: «Вал иману магӀа сахӀибигьи фил жанна». Нужеца кишида гьоркьоб бакӀал рацӀцӀад гьарила, хӀатӀазул кишазулги, мухьазул кишазулги, гьеб жо рацӀцӀалъи бугила. РацӀцӀалъи иманалдаса бугила. Иман, иманалъул бетӀергьанчигун, иман бугев чигун цадахъ алжаналъ рукӀунила. Гьединан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакаб хиралъи бицун нилъее. Нилъер хӀакимзабазухъ балагьичӀун, тӀадчагӀазухъ балагьичӀун, азадцин бахъун, гъозие квешед гьавин абичӀун, Аллагьас нилъее тӀадкъараб жо буго рацӀцӀалъи, рацӀцӀалъиялда тӀадчӀей гьабе. Кагъат батани бухӀе рокъобго, лъимаца гъолда релълъараб мусор бахчине букъизе бегьулеб, мусор бахчине букъе, кӀванагӀан дагь гьабе къватӀибе рехулеб жо. Ахирзаман нилъеца къватӀибе балеб жо цӀакъ хӀад хвараб, гӀемераб жо буго, гӀемераб исраф буго нилъеца гьабула. Исраф буго гьабула. Исраф гьабулел чагӀи шайтӀанасул вацал ругин абун буго. Гьелъ, лъимаца, диналъул вацал, исраф гьабичӀун букӀине, рацӀцӀалъиялда тӀадчӀей гьабизе нилъее киназего къуват кьеги, жакъа гьавулъе, ахӀи барабалъе дагьал чагӀи рачӀиги рачӀине букӀине. КъватӀире ахӀи барабалъ кумекалъе цадахъ рахъа, рацӀцӀалъи гьабизе цадахъ. Аллагьас нилъер росдал агьлуялда иман цӀикӀкӀинабиги, цоцазда рокьи букӀинабиги цоцадехун. Аллагьас дуниялалъул питнабалдаса, ахираталъул гӀазабалдаса цӀунаги. Аллагьас нилъее тӀад рачӀунел гьадин квешал унтаби, гьаб мусор чурулъиялдаса рачӀунел, гьел унтабаздаса нилъер киналго агьлуги цӀунаги, Дагъистанго цӀунаги, нилъер муфти, кӀудияв къуддиса устарзаби, гӀалимзаби, мутагӀилзаби, иманалъул агьлу, росу-жамагӀат, Дагъистан кинабниги Аллагьас гьал рокьукъал квешал унтабаздаса цӀунаги. гьеб унтиялда данде хӀалтӀизе нилъееги къуват кьеги. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Гьанже хъвараб буго гьале жакъа гьаб бацӀцӀадаб хадусанаги, гьаб бакӀалда гьаб рацӀцӀалъи цӀунизе. Гьул буго халас, гьаб жакъа цинги рахъар гьал хъубатги Аллагь разилъаги, гьаб жамагӀат дибирасги Аллагь разилъаги, гьасиги киназда нужее тавфикъ кьеги лъикӀаб моцӀ тезе. ГьанчиялсагӀаги гьул буго, гьагъаб, нилъер гьаб хӀукумат бихьизабураб буго свалкаялъе. Нилъер рихьизарурал машинаби руго, гьагъал машинаби тӀалаб гьабун, гъоздасахун тӀалаб гьабун, гьаб мусор вывозить гьабизе бихьизабуралъе. Гьаниб бицинги гьасул кӀалахъе гургур, бери гургур, магӀарда гуреб, бихьиз гьабур бакӀалъе. Машинабиги, имасиги, свалка бихьиз гьабур бакӀалъе, гьеб рехилбин гьанчалсин гьабур ккол буго. Ассаламу алайкум. Гьалеха, диналъул вацал, росдал гьариялда рекъон вачӀун. Дица гьарараб мехалъ нужги къадирахъин Аллагьас нужеги тӀалаб. АлхӀамдулиллагь. Баракатугьу, диналъул вацал ва яцал. Гьале жакъа кутакалда кумек гьабуна нилъер гӀолохъабаца, къватӀиреги рахъана, Аллагьги разилъаги, Аллагьас рохунги хутӀаги. Гьанже халабе нилъеца дагьаб цебегӀанго гьалаб мусор цӀураб гӀадан балагьизе кӀолареб. Кутакаб мусор. Гьале 2 сагӀаталда жаниб 80 гӀаси чияс, 100 гӀаси чи вукӀунати, 100 гӀаси чияс, гьале хъахӀ росул рукӀа бацӀцӀад. Гьанчида халабе лъеберищ бецин бугеб, хӀатӀберищ бецин бугеб. Бегьулелъул батани, гьанчалдаса нахъе, диналъул вацал, гьаб алжан мусор баге. Мусор базе бихьизарун машинабиги руго. ЦӀакъуцин машинас босулареб бакӀвали, ургьин бес гьедин жо батанани, цо донкӀине рехараниги, донкӀо бохъун донкӀине банниги, нилъеца жив-жив жинди-жинди гӀамал гьабизе. Рехиз бакӀ гьечӀинабун, авлахъ рокьулъе, росу бакьулъе, трасса рагӀаби жо рехиз бегьилароха. Аллагьас нилъее кьеги щулияб иман, рацӀцӀалъи цӀуниги Аллагьас тӀоцебе диеги, хадуб тӀолаб жамагӀаталъе Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум.